Maliku, this is the legal profile of candidate, and I want to take you through constitutional history in Uganda. Uh, basically, as you as you hear it is history, uh, you're not going to find something that is clear uh, that you will see, but you have to generate your points from the, from the history you'll have to gather. So constitutional history in Uganda did not begin today. Uh, we're going to see that it began way back in the year 1900. Not even 1900, that is from the year 1894 when Uganda was declared a British protectorate. So we saw that the whites had to come in, that is, a Britain, uh, over the people from England, had to come in, into Uganda, and because they wanted to administer themselves. Uh, because of the issues of the berlin conference among others where they agreed that let's go to africa and scramble and partition uh, for east africa and africa large so they had to come in and they declared uganda a british protectorate in 19 i mean in 1894 so we see that because they wanted to show their presence in uganda uh, they had to sign the 1900, that is the 1900 Buganda Agreement. Why did they sign the 1900 Buganda Agreement with Buganda? Weren't there any other tribes to sign with? So you're going to see that by then, I'm sorry if I'm to offend someone, Buganda, Yali Kingdom, Yali Samar organized compared to other kingdoms. So that's why you see that they had to sign the Buganda Agreement with, Uh, the people of buganda so by then we find that the king of buganda was Tsa, was daudi chua but he was young so he could not enter into an agreement as we all know under our section 12 of, of the contracts act capacity to contract A minor does not contract so we see that the kabaka mu mwaka guno yali achali mwana mto so on him okubera mwana mto yali alina kuyambibwa some people like sar apolokagua stanslas mugwanya who war to enter into a contract between buganda uh, on behalf of the kabaka and the, and the queen who was also represented by sir harry johnstone uh, by then so we see that when they send into this contract some of the scholars like i do believe that it was the noof uganda agreement which had over 22 clauses and above uh, was the first constitution in uganda why do i consider it the first constitution you going to see that it brought a lot of change in uganda that is in the development among others so basically when you go to the 9oof uganda agreement you have to know clauses like article 1 article 5, Uh, that one that declared the, that demarcated the Uganda boundaries. You look at Article 6, uh, which introduced the aspects of uh, the laws that were to govern other parts of Uganda, were to govern Uganda as well. And you see that when you violate any of the provisions of uh, the agreement, anything or the laws imposed by the British, uh, you had to be uh, subject to any punishment that, that the whites. Uh, wished to and we're going to see that they loved the aspect of uh, deportation so we're going to see that this article laid a lot of or brought a lot of things in uganda for example it laid the aspect of uh, the 1953 Kabaka crisis among others so we see that you have to concentrate also on articles of taxation the issues of article 9 you look at article 10 you look at article 12 article 15 Uh, that laid the aspect of uh, the distribution of land which is a problem even up, up to today so we have to leave that so when these people said that they will come up bajja kujjanganaamateka amapya agafuga eggwanga they had to come up with the 1901 order in council and the 1920 order in council so we see here now the british had to establish their rule in uganda by virtue of the 1901 and 1920 order in council so baleta amateka youre going to see that the court system in uganda was introduced so kubanga tugenda kulaba ntino order in council zino they had to bring the high court so we, this high court was to be chaired or uh, headed by someone who was to come from britain so we see that court system was introduced o uh, aspects of the head of the state were going to see that in the first 1902 1901 order in council the head of the state was the commissioner but his powers was were reduced in the 1920 where he instead became the governor Ngatacha tachali commissioner so tugenda laba ebintu bingi ebya developing by then by virtue of the 1902 so you have a 1920 order in council basically we see that in this 1920 1902 order in council the british had hadt their rule in uganda they are to bring the laws that were to govern uganda so we leave that year we have to look for any other year that brought all that was of political importance importance in uganda uh, then that one automatically uh, takes us to the aspect of uh, uh, it takes us to the aspect of the year 1919 uh, 19 basically let me see that is of great importance we have to also look at uh, the year 1950s the 1953s there uh, the 1953 kabaka crisis so basically before even you go to the 1953 kabaka crisis you will see that the aspect of uh, uh mwenge versus migade